Kalau untuk perawatan kambing pilek itu kita lihat dulu dari situasi kambingnya. Itu nafsu makannya berkurang apa tidak. Nah, kalau nafsu makannya berkurang, berarti kambing itu perlu kita lakukan penyuntikan. Iya. Biar agar pemandangan bersih Oh iya. dan terhindar dari kuman. Oke teman-teman, hari ini kita dolan kandang. Hari ini kita bersama Mas Cinta Mas Bayu ya? Ya, Mas Bayu. Mas Bayu Haji yang dulu pernah saya bikin konten. Oke. Tepat sekali. Hari ini agendanya napa mawon Mas niki? Ini adalah penyembuhan kambing pejantan yang sedang pilek. Ini umur berapa Mas Bayu? Ini sekitar 2 tahun 7 bulan. Sampun 2 tahun ya? 2 tahun. Pilek teman-teman. Pilek. Jenggotnya seperti apa ini? Jenggotnya loh. Jenggotnya. Wah. Jenis kambing apa toh Mas? Ini kambingnya sapera. Sapera. Sapera kalau yang ini. Khusus pejantan buat ngawin sendiri nih Mas? Ya, ini pejantan untuk kawinan Oh, di ya. kandang ini. Jos. Ya kalau teman-teman mau beli, harganya kisaran berapa Mas kalau usia 2 tahun? Ya, tinggal tipenya. Kalau yang ini kisaran 17 sampai 21-an lah. Hayo, 17 apa Mas? Jeti. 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 Hayo, 17 jeti teman-teman. Ini kalau dibelikan kambing biasa dapat 10 ini. Ya, 10. 10 Mas. Jawa. Kambing Hayo. Jawa dapat 10. Ini kalau sakit nggak segera diobati bisa rugi Mas kandang. Rugi sekali ini. 17 jeti. Apa udah ada yang nawar Mas? Kalau yang untuk yang ini belum ada sih. Kalau yang itu ada yang di kandang kawin. Oh ada. Ada. Harga berapa Mas? Di kandang kawin ditawarnya 24. 24 Mas. 24. Ayo. Oke Mas, ini kambingnya kan sedang pilek. Untuk Oke. perawatannya sendiri kalau ada teman-teman yang tanya gimana Mas? Untuk perawatan kambing pilek ini kita lihat dari situasi makannya. Nah, kondisi makannya ini nafsu atau tidak. Kalau kondisi makannya masih nafsu, itu pilek bisa sembuh dengan sendirinya. Tapi kalau kondisi makannya sudah menurun, itu kita perlu melakukan penyuntikan. Oh iya. Untuk penyuntikannya obat itu adalah intro sama tolflen. Itu kita kasih sesuai dengan berat badannya. Jika berat badannya kisaran 15 sampai 25 kilo, kita melakukannya dengan dosis 5,5 mili lebih 2 garis. Tapi kalau untuk ini kisaran berat badannya 50 sampai 70 kilo. Nah, ini kita menggunakan 2,5 mili. 2,5 mili ya Mas? 2,5 mili lah. Ini kan umbelnya udah keluar ini. Ini bawa tisu buat ngelap Itu itu Mas? buat ngelap ini Iya. biar bersih, Biar bersih ya Mas? biar bersih. Wah, perawatannya bener-bener bagus ini Mas Bayu. Selain kita Profesional juga ya? Ya, kita juga perlu penjemuran kambing. Oh iya. Ya, karena sinar matahari di pagi hari ini mengandung vitamin D. Wah. Bagus untuk pertumbuhan tulang. Iya. Mas Bayu memang sudah canggih ini dalam perawatan. Ntar kalau ada yang butuh Mas Bayu, kalian bisa japri di nomor yang ada di deskripsi. Oke, siap. Nanti siap meluncur. Siap meluncur. Siap meluncur. Ini juga mantri hewan di daerah Wonogiri dan sekitarnya. Ya, betul sekali. Tuh, kambingnya nembe pilek.
Ada yang perlu disampaikan lagi Mas Bayu tentang kambing yang sedang pilek ini? Apa sarannya Mas? Sarannya itu untuk kambing yang sedang pilek, itu kita jika mempunyai peternakan harus sering-sering mengganti air minumnya. Air minum pengaruh ya Mas ya? Air minum pengaruh. Jika air minum kemasukan umbel itu kemasukan umbelnya ini contohnya. Nah, terus diminum oleh kambing lain. Oh, nular. Itu terindikasi menularnya itu sangat tinggi sekali. Oh iya iya. Untuk Bisa nular ya, kambing-kambing lain. cepet ya. Wah. Ya. Ini namanya sinten nih Ini namanya? namanya jenggot Oh, galipo. Ganteng Galipo ya. Galipo. Oke, terima kasih Mas Bayu. Oke. Mudah-mudahan konten ini bisa bermanfaat untuk kawan-kawan nggih. Amin. Amin. Oke. Bu, Galipo. Ganteng 17 jeti ya. Orang ganteng. Barangkali ada yang minat 17 jeti. Udah tua ini. Udah tua Mas? Udah tua, 2 tahun 7 bulan.